on the side with someone else's wife. Now I didn't see the lights when the car pulled in the drive. Someone on the front door, there's a big man looking so. Now you're running for your life, so I jumped the fence outside. That's the Black Valley Blues. Yeah, that's the Black Valley Blues. They came in from the back, and they came with great big sacks. Yeah, they went real fast. They was gone in no time flat. So when you come home late at night, you turn on all the lights. Everything is gone. And jump the fence and run. That's the Black Valley Blues. Yeah, that's the Black Valley Blues. The strangest kind of story that always happened there. Young man without glory, late at night you better beware. Dogs barking in territory, and the cats are running scared. It's a sad purgatory. It's a no-me land out there. That's a Black Valley Blues. Yeah, that's a Black. Tan nuevo el taquirú, nunca fue usado. Y tiene más de media hora motor. I say that's a Black Valley Blues. ¿Estás cansado? ¿No te lavaste las patitas? ¿No te lavaste las patitas? ¿Estás cansado? Ah, ¿estabas corrido por los tábanos? Me corrieron los tábanos. Raro que no te hayas lavado las patitas. Me sacaron cagando la... Dijo un porteño que ahí en este grupo, en de Agua Soma, hay muchos porteños. Entonces dijo un porteño: Cabezón, dice una mosca grandota, unos ojazos verdes así. Mira cómo me dejó la mano, boludo. Era un tábano, no era una mosca con ojos verdes hermosos, era un tábano. En Buenos Aires no hay. Así la mano le dejó. Bueno, vamos a seguir por aquel rumbo. Hay un camalotal que vamos a ver si lo pasamos. Yo te sigo, de lejos. ¿De lejos? Sale a ver viborita arriba de los camalotes. No pasa nada. Arriba de los embalsados, pero no pasa nada. Eso es una leyenda. Mirá lo que tengo acá por las abajo. víboras. Son lugares preciosos con ese Cabezón, ¿eh?